Fire. Hey, hey, hey. Stop it. Come here, let me ask you. Come on. Has anyone told you before that you walk in beauty like someone walking in the dark? Meaning, do I in any way look like someone on your level? Huh? You must be very stupid. Get out. What? Jesus Christ. No, I'm not in your level. No, no, no. Did she just said I'm not in her level? I must track this girl. I must know who this girl is. I must track this girl. Musa! Musa! Musa, did you just call me names? No, no. Na you go down. Musa, be careful. Yes. Be careful, Musa. Wait, I will call you back later. I get one important issue wey I wan attend to. My guy, wetin happen? This one wey you stand for my face, bone face like say you jam rock. Wetin happen? Stanlo, no be say I jam rock, abi rock jam me. This thing wey hit me na pass rock. Wetin I dey try tell you now be say e get one chick for this street o. For this small street wey be say na we dey run am. Now I see one, because say papa get small change. Now I dey call the girl. Imagine wetin that girl tell me. You know wetin she tell me? Wetin she talk? The girl dey tell me say me no be her level. As in me no be her type. As in unto I no understand. That one no be problem na. See, e get one baba wey I wan introduce you give. The baba go run one stuff for you. You go chop this girl clean mouth. See, Stanlo, I no get patience again. If you get anything wey you wan introduce me, abi you get anything wey you wan do, make you just dey do am now. Because as I dey now, I must set trap for that girl. I swear, and the girl go catch. I must set trap for that girl and make the girl catch. And the girl don already fall for you now. Make I believe you now, my guy, you be o, just be. You get small things for inside, make you just go fish. Wetin I get inside, make just. Na man you be o, Stanlo. Babe, it seems that you are worried. Baby, you won't just understand now. I'm not just happy, you won't understand. Eh? So what is the problem? Could you imagine that Chief has not called me since yesterday? Huh? God. You're even talking about Chief. Could you imagine? My boyfriend, who I love so much, disappointed me yesterday. Here. Why now? What happened? I slept in his house yesterday. This morning, as I wanted to leave, I asked him of money. Will you believe that this guy gave me 3,000 naira? Wait, excuse me. 3,000 naira? You can say that again. For the whole night? After how many rounds? You see problem. Baby, you see the problem? You see why I'm always telling you times without numbers, eh? Stop mingling with all these cheap, good-for-nothing boys. They don't have anything to offer you. They are poor. That is why me, Vera, eh? Me, Vera, I can't mingle with all these boys. I mingle with men that are capable of paying my bills. Not all these cheap things. My friend, it's love. Love, okay. That's why I said your own is even better. Better. Chief, don't worry, big girl now. Chief will call you. You understand? Babes, I'm worried though. So Please, I have another girl will not take my chief from me, oh. Huh? I need money. Chief will be down to look for you. Please. It's like I will take my leave. You come and see me up so that I know when chief calls you now, you guys will definitely dash out together. So I have to take my leave. You come and give me a leg, please. I'm not happy. Don't worry, chief is going to call you. A big girl now. Let's go. You should So my guy, na so we dey run am. Just dey flex. I tell you say when Chelsea visit Man U for Old Trafford, na flog. We go flog them. We go knack them that way. Okay. My guy, quiet. No system na ojoro na. Which ojoro? Forget that thing. They talk say one thing ojoro. When we catch them, eh? Nah. See the people I dey tell you now, see skill. Ah, why? This one, the one on yellow shirt. Na him I dey tell you. Ah, this one na big time ashawo now. I didn't know. Wait, let's look for small trouble. Hello, pretty girl. Excuse me. See her skin now. Come on. I love your skin. See, everything about you, it just got me crazy. Your beauty and everything is getting me crazy. Come on, can't you see? What is your problem, this boy? I've told you times without number, I am not someone in your level. You're a cheap boy. You don't even have money. Okay, you are insulting me. I know, but please, eh? Anything you want, just mention it. Any amount, eh? I'm going to give. Babe, if na to go ATM now, see, if na to go ATM, make we go. Make we go withdraw the money now. See, ah, see, ah, na him be this one. Yeah. Make we dey go. I want make we collaborate. Yeah. Okay, no problem. Are you sure? Yeah, we are friends already. Oh. Yeah. So, can I have your digit? Yeah, why not? Yeah, that's my number. Thank you. What's the name? I'm Vera. All right, nice meeting you, Vera. Thank you. You're welcome. I'll see you later. My God. So my guy, wetin be your next step? My next step like this as e be so be say, as I don dey now, eh? I come just get that girl number. As I don get the number, I go call am. If I don put her on call, eh? If I don put that babe on call, before me and am go do anything, say we wan enter onto that level, I go go meet Baba. He go give me better manpower. One wey be like this, I go make sure say I don dilute am inside my system. See my guy, I go make sure say I deal with this girl till she go faint. I promise you that one, man. No go cripple big man pikin o. That one na life imprisonment if a papa hear am. See this one. Na you dey advise person. See, make I tell you one thing. That girl open mouth when she still dey chop all those rotty rotty things for her house. Say me and her no dey the same level. Chai! Salo, true true, eh? Me, I go show am say we no dey the same level. I go show am say level pass level. And my the one wey I dey so. Musa. Small madam. Wow. You are higher and highly welcome, madam. Musa. Wow. Did anybody look for me here? dey craze? Why somebody go dey look am for me? I dey lost? Wallahi, madam, nobody dey look am for me at all. Musa, what is wrong with you? Huh? What is wrong with you? I've told you times without number, I don't like this pidgin you speak all the time. I don't like it. Madam, ba turanci wallahi. Ba turanci.